reira te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i teie avatea, i teie avatea ʻāpī, teie hepetoma ʻāpī tā te Atua e faʻafānaʻo ia tātou, e tē hinaʻaro nei, nā niʻa hoʻi teie manaʻo e tae noa atu i tō tāvini ʻo Mauna, tē hinaʻaro nei māua e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu Ietu Metia, e te fāriʻi maitaʻi raʻa ia tātou i teie avatea. ʻIa nehenehe ā tātou ʻia tuatāpapa mai ā te tahi mau parau tautururaʻa ia tātou i roto i te māramaramaraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa o te miniti o te parau mau, tā tātou i ʻōmua mai e hia atu ra hepetoma, e teie ā te tahi ā fānaʻo nō tātou, nō te tahi ā mau parau tē nehenehe e tauturu ia tātou i roto i te tahi mau uiraʻa paha tā tātou e hinaʻaro noa nei i te uiui, i teie mahana nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e riro paha te tahi mau uiraʻa tā tātou i te pāhonohia i roto i teie hora tā te faʻataʻahia nō tātou. Nō reira, te mau vāhi atoʻa tē reira ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai, tē reira atoʻa ʻoutou i te mātaʻitaʻiraʻa mai, te mau hoa here, ʻia ora na ʻāmui faʻahou ai tō tātou fārereiraʻa i teie nei avatea, ʻia tauturu haʻamaitaʻi faʻahou mai ā te Atua ia tātou, nō teie taime faufaʻa roa tāna i hōroʻa mai, ʻia nehenehe ā tātou ʻia hiʻo mai ā te tahi mau parau maitaʻi. Nō reira, nehenehe ʻoutou e niuniu roa mai i roto i tā tātou pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, nō tā ʻoutou paha mau uiraʻa, ʻaore rā te tahi mau manaʻo patu tā ʻoutou hinaʻaro ra i te hōroʻa atoʻa mai i niʻa i tā tātou tumu parau, nehenehe tātou e niuniu roa mai i niʻa i tā tātou nūmera 49 45 59 60, e fāriʻi maitaʻihia tō ʻoutou manaʻo, ʻaore rā tā ʻoutou mau uiraʻa i roto i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie avatea, i tā tātou e haʻamaoro, nā mua tātou e haere i roto i tā tātou parau, faʻaoti tātou i tō tātou pure, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, teie nei tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa, i te māuruuru atoʻa nō te mea ʻua nehenehe ā ʻoe te Atua e haʻamaitaʻi i te ʻaipāruru ia mātou i te ʻōmuaraʻa mai o teie mahana, tae mai i teie hora, māuruuru i te Atua nō te aho ora, māuruuru atoʻa nō teie fānaʻo, nō mātou ʻia nehenehe ʻoe te Atua e hōroʻa mai te māramaramaraʻa o tā ʻoe parau i roto ia mātou, e ʻia nehenehe ʻoe e hōroʻa mai te mana o te Vārua Maitaʻi i roto atoʻa ia mātou, nāna e ʻorometua ia mātou i roto i teie taime, i roto i te taiʻoraʻa, te māramaramaraʻa i tā ʻoe parau i te Atua, tē tāparu nei mātou i te Atua ʻia pāpetito ʻoe ia mātou i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe ā mātou i ʻite i tō ʻoe here, tō ʻoe aroha, i te māramaramaraʻa ia i tō ʻoe hinaʻaro e tō mātou Fatu. Nō reira, faʻaineine ā ʻoe ia mātou i teie hora, nō te fāriʻiraʻa ia te reira mau maitaʻi, haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi e tō parau nā te parau mau. Tā mātou ia pure, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Nō reira, te tahi noa manaʻo tā hinaʻaro ra nō tātou i teie hora, ʻōmua mai tātou i roto i te Ioane i te pene 1 ʻīrava 12, Ioane i te pene 1 ʻīrava 12, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, te feiā atoʻa ra i ʻite atu iāna i te faʻaroʻoraʻa i tōna ra iʻoa, hō mai ra ʻoia i te mana ra ia rātou, ei tamariʻi nā te Atua. E mea faʻahiahia roa tā tātou ʻīrava nō te tātararaʻa i tā tātou tauʻaraʻa parau i teie hora. Tē parau ra ʻo Ietu iho, ʻia au i te pāpaʻiraʻa a Ioane, hōroʻa mai nei te Atua i te mana i roto i terā taʻata ʻo tē fāriʻi ia Ietu ei mau tamariʻi nāna. Nō reira, mea nāfea tātou e riro mai ai ei mau tamariʻi nā te Atua, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, mea nā roto ia te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, e i roto i te reira manaʻo, e ʻia taiʻo ā tātou i roto i te tahi manaʻo, i roto i te Faufaʻa Tahito, hōʻē atoʻa ʻīrava auro-atoʻa-hia nāʻu, i roto i te manaʻo tā te Atua i hōroʻa ia Ezekiela, Ezekiela i te pene 36, Ezekiela i te pene 36, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 26, e te ʻīrava 27, nō te mea hoʻi e tē parau ra ʻo Ietu e hōroʻa mai, hō mai ihora te mana i roto ia tātou, ʻia riro tātou ei mau tamariʻi iāna, ʻia tuʻu tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. E i roto i te Ezekiela i te pene 36, ʻīrava 26, tē nā ʻō ra ē, e ʻāʻau ʻāpī tāʻu e hō atu ia ʻoutou na, e vārua ʻāpī tāʻu e tuʻu atu i roto ia ʻoutou na, e nāʻu e ʻiriti i te ʻāʻau ʻōfaʻi i roto ia ʻoutou, e nāʻu e hōroʻa i te ʻāʻau marū. E nāʻu e tuʻu i tāʻu vārua i roto ia ʻoutou, ʻia haere ʻoutou nā tāʻu ra haʻapaʻoraʻa, e haʻapaʻo ʻoutou i tāʻu ra mau faʻaueraʻa, e rave. Nō reira, terā, mau taeaʻe, mau tuahine, te taime tātou e fāriʻi ai iā Ietu, riro atu ra tātou e mau tamariʻi nā Ietu, nā te Atua, i roto iā Ietu Metia, e tē parau ra Ezekiela ē, i te reira taime, hōroʻa mai te Atua i te hōʻē hā, te hōʻē ʻāʻau ʻāpī, te hōʻē ʻāʻau maitaʻi nā te Atua e taui, e te reira huru tō tātou, i tano ai te parau tā Pauro e pāpaʻi, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Firipi, Firipi i te pene 2, i roto i terā uiraʻa ē, nā vai paʻi e nehenehe e taui tō tātou huru. Firipi, taiʻo mai tātou i roto i te Firipi i te pene 2, ʻīrava 13, e hōʻē ʻīrava mātau atoʻahia teie ia tātou, tē nā ʻō ra terā ʻīrava ē, ʻo te Atua tei ʻohipa i roto ia ʻoutou i te hinaʻaro i te rave i te maitaʻi tāna iho e hinaʻaro ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, i roto i teie parau tā Pauro, car c'est Dieu qui produit en vous le vouloir et le faire. Nā vai e faʻatupu i terā hinaʻaro tō tātou i te fāriʻiraʻa iā Ietu, i te fāriʻiraʻa i te Atua, nā te Atua te reira e hōroʻa mai i roto ia tātou. E ʻia taime te Atua e hōroʻa mai i terā mana i roto ia tātou, e riro mai e tātou e mau tamariʻi, e parau paʻi, e mau tamariʻi tāvai, e mau tamariʻi faʻaʻamuhia tātou nā roto iā Ietu Metia, e tē parau ra ia Ezekiela i teie taime, hōroʻa mai te Atua ia tātou i te hōʻē ʻāʻau ʻāpī, te hōʻē oraraʻa ʻāpī, te hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī, e nā vai e hōroʻa i te reira, tē haʻapāpū ra i tā tātou ʻīrava i teie avatea ē, Pauro ā, i roto i te Firipi i te pene 2, ʻīrava 13 ē, ʻo te Atua tei ʻohipa i roto ia ʻoutou i te hinaʻaro i te rave i te maitaʻi, tāna iho e hinaʻaro ra. Nō reira, te hinaʻaro o te Atua nō tātou, te raveraʻa ia i te mea maitaʻi. E i roto ā i te tahi manaʻo pāpaʻihia Pauro hoʻi, Pauro ā teie e parau nei ia tātou, i roto i te Firipi i te pene 1, Firipi i te pene 1, ʻīrava 6, ʻua ʻite mau hoʻi au i taua parau nei, ʻo tei haʻamata i te ʻohipa maitaʻi i roto ia ʻoutou na, nāna ia e rave e tae noa atu i te mahana o te Fatu ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te taime tātou e fāriʻi ai iā Ietu, te mau mea tā tātou i rave e ʻere te mea tiʻa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, e parau paʻi ia tātou ē, e mārō ā te reira, ʻaita atu ra te Atua e tāuʻa faʻahou mai ia terā anotau ʻite ʻore, i roto i tō tātou mau paruparu, ʻia paruparu tātou, nā roto i teie mau ʻīrava e faʻaitoito ʻoia ia tātou i te mau pāpūraʻa, nō te mea tē parau ra te ʻīrava ē, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, nāna e hōroʻa mai te reira maitaʻi i roto ia tātou, e tae noa atu i te mahana o Ietu Metia. Tōna auraʻa, eʻita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. Te taime tātou e pārahi ai i pīhaʻi iho i te Atua, eʻita te Atua e vaiiho noa ia tātou, tātou anaʻe teie, tē haere atu i roto i teie hororaʻa. ʻAita, e horo rā tātou i teie hororaʻa e te Atua. I mai te peu ʻaita te Atua e faʻaruʻe mai ia tātou, terā rā manaʻo ē, nehenehe tātou e faʻaruʻe i te Atua, i roto i tā tātou hororaʻa, horo noa tātou i teie hororaʻa, ʻaita te Atua. Faʻaitoito mai ra rā teie mau ʻīrava ia tātou ē, ʻia horo tātou i teie mau hororaʻa, e au terā hororaʻa ʻia horohia e te Atua. Nō reira, mai te peu e horo tātou i teie hororaʻa e te Atua, e parau atu ia tātou ē, e manuia tātou i roto i tā tātou tautoʻoraʻa. Nō te mea, teie hororaʻa tā tātou, terā ia hororaʻa i roto i terā manaʻo ē, tē tīaʻi nei tātou i roto i te parau, terā mahana e hoʻi mai ai tō tātou Fatu. E nō te mea rā hoʻi ē, ʻaita tātou e ʻite, āfea rā te reira mahana e tupu ai, i nehenehe ai tātou ʻia tāmau noa i te horo i te reira hororaʻa, ʻaita atu e rāveʻa, ʻia hōroʻa tātou, e ʻia fāriʻi tātou i te Atua i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, nō te mea ʻua paraparau na tātou i te parau i roto i terā manaʻo, te taime tātou e fāriʻi ai iā Ietu, te reira taime ʻua riro tātou e mau tamariʻi nāna, e hōroʻa mai te Atua i te ʻāʻau ʻāpī, nā te Atua e hōroʻa mai i te mau rāveʻa atoʻa ʻia nehenehe tātou ʻia manuia i roto i teie hororaʻa, i teie hororaʻa tā tātou, tē horo nei tātou i roto i terā mahana e tae mai ai tō tātou Fatu, e reira te terōno o te parau tiʻa e hōroʻahia mai ai nō tātou te parau ia o te ora mure ʻore, tā tātou ia e tītau ra. Terā rā i roto i te reira mau faʻanahoraʻa, ʻua rave Ietu i tāna tuhaʻa, ʻua fafau atoʻa mai ra te Atua i te tahi ʻōpuaraʻa faʻaora nā roto ia te Vārua Maitaʻi, nāna e tauturu ia tātou i roto i teie hororaʻa, nō te mea hoʻi ē, e te Vārua Maitaʻi, nāna e hōroʻa mai te hotu, te maitaʻi i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, roa noa tātou hōʻē hiʻoraʻa, mai te peu e ueue tātou i te tahi huero tōmāti ānei. E ʻia nehenehe teie huero tōmāti ʻia pata, ʻia ʻūʻā mai, e au ia tātou i ʻatuʻatu iāna, e au tātou ʻia faʻainu iāna i te pape. Tae noa atu i te mea e hotu mai ai ʻoia, e tupu mai ai ʻoia, i reira tātou e tuʻu ai i roto i te tahi repo maitaʻi, e reira tātou e tāmau noa i te ʻatuʻatu iāna, hōʻē atoʻa ia te parau o tō tātou oraraʻa. E mau rāveʻa rā nō te ʻatuʻatu i teie tumu tōmāti, e au hoʻi ia te pape, nō te tautururaʻa ia teie tōmāti, e maitaʻi ʻōna i roto i tōna tupuraʻa. E teie pape e parau ia vau ē, te parau ia o tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Mesia. Tā tātou ia tumu parau i teie hora nei, tā tātou e tuatāpapa atu. Nō reira, mai te peu e tē vai ra, mau taeaʻe, mau tuahine, tā ʻoutou Pīpīria, ʻa rave mai tātou i te parau nā te Atua, nā roto ānei i te reo Tahiti, ʻaore rā nā roto ānei i te reo Papaʻā, mai te peu e nā roto i te reo Marite ra, te reira atoʻa hoʻi ia, mai te peu tē vai ra nā roto i te reo Tinitō ra, te reira atoʻa hoʻi ia, e rave mai ra ʻoutou i te parau a te Atua, tā ʻoutou e nehenehe e māramarama ʻōhie noa, e taiʻo mai tātou i roto i te Mau Ariʻi, te Mau Ariʻi 2, te Mau Ariʻi 2, i te pene 5, te Mau Ariʻi 2 i te pene 5. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava mātāmua. Tē nā ʻō ra ē, ʻo Naamana, e raʻatira rahi o te nuʻu o te ariʻi ra o Arama ra. E taʻata rahi ʻoia i tāna ra fatu, e tura, nō te mea ʻua hōroʻa mai Iehova i te ora nō Arama iāna, e taʻata itoito hoʻi e rēpera. Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua riro ʻo Naamana ei faʻatere rahi nō te tahi nuʻu faʻehau fatuhia i te ariʻi o Arama. E ʻua ʻitehia, ʻua haʻamaitaʻihia te ariʻi nō Arama nā roto ia Naamana, nō te mea tē vai ra te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i niʻa iho ia Amara, i niʻa iho ia Naamana. E tē parau ra tā tātou ʻīrava mātāmua ē, te vāhi fifi ra o teie taʻata ʻo Naamana, tē parau ra e taʻata itoito, e taʻata terā e parau paʻi, tē parau ra paʻi te ʻīrava i te rēpera. Tōna auraʻa, taʻata itoito, taʻata nehenehe, tōna noa fifi, tē vai ra tōna tino ʻīhia i te rēpera. Te rēpera, e ʻere te tahi maʻi aurohia i roto i te tau o te Faufaʻa Tahito, e ʻere atoʻa te tahi maʻi fāriʻirohia i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa. E teie taʻata ʻo Naamana, tē vai ra terā huru i roto iāna. E riro rā te parau Naamana e tauʻaraʻa parau nā tātou i teie avatea, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, mea nāfea te Atua e faʻatupu i te temeio i roto i te oraraʻa o Naamana. E au ia tātou, ʻia taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 2 e haere atu i roto i te ʻīrava 8, e ʻite tātou i te tahi maitaʻi o tā te Atua i hōroʻa i roto ia Naamana, ʻoia hoʻi te taime ʻo Naamana e haere e ʻaro i te tahi mau pātireia nō ʻĪteraʻera. ʻUa haru mai ʻo Naamana i te tahi tamahine pōtiʻi ʻāpī, te tahi pōtiʻi ʻāpī, e ʻua riro atu ra teie pōtiʻi ʻāpī ei tāvini nō te vahine ia Naamana. Nō reira, ʻua riro mai ia ʻōna ei tītī, tāvini vahine nō te vahine ia Naamana. Teie rā tamahine ʻāpī ʻo tei haruhia mai e Naamana, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te parau o te oraraʻa o teie tamahine, e tamahine teie ʻo tei ʻite ʻo vai ra terā Atua poiete, te Atua o ʻĪteraʻera, te Atua o Aperahama, te Atua o Mōte, te Atua o Atamu. E nō te mea ʻua paʻari teie tamahine i roto i te hōʻē ʻutuāfare teretitiano, tē haʻamori ra i te Atua. Tōna auraʻa, ʻua ʻite ʻōna te mau ʻohipa atoʻa o te parau o te oraraʻa i Ierutarema, i ʻĪteraʻera, i terā tau. E i te reira tau e ʻitehia tātou i te tahi perofeta, perofeta tē vai ra te mana i roto iāna. E nā teie tamahine i faʻaʻite i tōna fatu vahine, ʻoia hoʻi te vahine ia Naamana, nō te mea tē ʻite atoʻa ra teie tamahine ē, teie pōtiʻi ē, tē vai ra te fifi o Naamana, nō te mea ʻua ʻī roa te tino o Naamana i te rēpera. Parau atu ra ʻoia i teie vahine, i tōna tāvini, i tōna ariʻi vahine, i te parau nō te tahi perofeta e vai ra i ʻĪteraʻera, e nehenehe te reira perofeta e faʻatupu i te hōʻē temeio nō te faʻaoraraʻa ia Naamana i roto i tōna maʻi. E ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 9, ʻīrava 9 i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra ē, ʻua haere mai ra ʻo Naamana mai te mau puaʻahorofenua ra, e mai te pereʻoʻo, e ʻua tīaʻi mai ra i te ʻūputa fare o Eritaia. ʻUa tono mai ra ʻo Eritaia i te veʻa iāna, nā ʻō mai ra, ʻa haere e hapu e hitu hapuraʻa i Ioritana, e hoʻi faʻahou mai tō ʻoe huru mau, e mā ʻoe i reira. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tō teie nei perofeta ʻo Eritaia e ʻiteraʻa ʻua haere mai ʻo Naamana, e fārerei iāna, ʻia au i te parau a teie pōtiʻi tā Naamana i rave, e riro mai nei ʻoia ei tāvini vahine nō te hoa o Naamana i te parauraʻa, ʻua haere roa ʻo Naamana e fārerei i teie perofeta. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻo Eritaia te iʻoa o taua perofeta ra. E te faʻaueraʻa a Eritaia ia Naamana, te haereraʻa ia i roto i te pape o Ioritana, e ʻia hapu ʻoia, e hia hapuraʻa, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻīrava 10 ē, e hitu hapuraʻa Ioritana, e hoʻi faʻahou mai tō ʻoe huru mau, e mā ʻoe i reira. Teie nei, nō te haʻapāpūraʻa i te reira manaʻo, taiʻo mai ia tātou i roto i te ʻīrava 11, i te ʻīrava 12. Riri roa aʻera ʻo Naamana, haere atu ra, ʻua nā ʻō aʻera, inaha, i manaʻo hoʻi au ē, e haere mai ʻoe i rāpae au iāʻu nei, e tiʻa mai ai, ʻa tiʻa roa atu ai i tōna Atua ia Iehova, ʻa rave mai ai i te vāhi maʻi ra, e ora atu ra vau. E ʻere ānei ʻo Apana, e ʻo Parapara, ʻo Farahapa, nā pape Tamateto ra, tei hau i te maitaʻi i te mau pape atoʻa i ʻĪteraʻera? E ʻita ānei e tiʻa ʻia hopu vau i reira, mā atu ai au? ʻUa fāriu aʻera ʻoia, haere atu ra mai te riri. E tē taʻa ra ia tātou e piti manaʻo tā te ʻīrava e parau ra ia tātou i te ʻīrava 11, i te ʻīrava 12. Riri roa aʻera ʻo Naamana. Nō te mea hoʻi ʻua faʻaue te perofeta ʻo Eritaia ia Naamana haere i roto ia Ioritana, te pape o Ioritana, hapu e hitu taime. E, ʻia hiʻo mai tātou i te pape o Ioritana i roto i te tau o Naamana mea repo roa. ʻEiaha rā teie repo tā tātou i ʻite nei i roto i tō tātou mau ʻānāvai pape, hue noa hia te pehu i roto, e ʻere, e ʻere te reira fāito repo. ʻAore rā e faʻaʻamuhia te pūʻai i te pae tahora, haere atu i te reira ʻino i roto i te tahora, e oti tupuhia atu ai tātou i teie maʻi leptospirose, hein? E ʻere roa atu i te reira te repo tā te Pīpīria e parau ra te repo, e parauhia ra i ʻō nei, ʻoia hoʻi ia, terā ia repo ʻereʻere, terā ia repo ʻereʻere, e te reira te repo tā Naamana e parau ra, e tē parau ra ʻo Naamana i niʻa i te tāvini o Eritaia ē, ʻaita ānei vau e nehenehe haere i roto i te mau ʻānāvai nō reira mai vau, mea māʻa i te reira mau ʻānāvai i Ioritana. ʻAita rā ʻua hinaʻaro hoʻi ʻo te perofeta Eritaia i parau ia Naamana ē, e haere i Ioritana, e hapu i roto i terā pape. Te tahi ia riri tō Naamana. Te piti o te riri o Naamana, nō te mea tā Naamana manaʻoraʻa ē, e haere mai ʻo Eritaia i rāpae, e taʻu ʻoia i tōna Atua, e tuʻu atu ai te mea tāna nehenehe e faʻaʻohipa i niʻa i tōna maʻi, niʻa i tōna maʻi, e oti, ora roa ai tōna maʻi. Mea riri ʻo Naamana i roto i te reira huru tō teie perofeta ʻo Eritaia. E parau ra te ʻīrava ē, nō te mea hoʻi ʻua riri ʻoia, e aha te ʻohipa tāna i rave, ʻaita i faʻaroʻo i te faʻaueraʻa a te perofeta o te Atua, ʻo Eritaia. Hoʻi atu ra e tōna rā riri. Terā rā, ʻia taiʻo tātou i te tahi mau parau atoʻa. Maoti te tāvini, te parau o te tahi faʻehau i haʻana i piʻi iho ia Naamana, i tāparu i tōna fatu ia Naamana, ʻia auraro noa ʻōna i te hinaʻaro, i te hinaʻaro o te perofeta o te Atua, ʻia auraro noa, ʻia faʻatupu te reira parau. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, terā paʻi huru tō Naamana. Tē vai ra terā ʻāʻau i teitei, tē vai ra terā ʻāʻau i, ara, faʻatura ʻore, pēnei aʻe paha i roto i terā manaʻo nō tōna ʻite ʻoreraʻa, ʻite ʻoreraʻa i te perofeta, te perofeta o te Atua, ʻo Eritaia, ʻaita paha ʻōna i ʻite i te mau faʻanahoraʻa, i riro ai terā huru i roto ia Naamana. Terā rā, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 13 e tae atu i te ʻīrava 14, ʻua faʻatata mai ra te hōʻē tāvini nōna, nā ʻō mai ra e tāʻu pāʻino ē, ʻAhari ānei e parau rahi tā tāʻu perofeta ra e parau mai iā ʻoe ra, e ʻore ānei ʻoe e rave i te reira? ʻA tae atu ai, ʻa tae ai i te nānā parau, ʻa hopu, ʻa mā atu ai. ʻUa haere atu ra ʻoia, ʻua hapu atu ra i Ioritana ra, e ʻua hitu aʻera hopuraʻa tā te taʻata na tā te Atua hoʻi i parau mai ra, riro atu ra tōna ʻiʻo mai te tamariʻi ʻāpī ra, e mai mā atu ra ʻoia. E tē taʻa ra ia tātou, tē parau ra ia tātou ē, Maoti te Atua i te faʻaʻohiparaʻa i te hōʻē o te mau tāvini o Naamana i te tāparuraʻa i tōna fatu e faʻatura noa, faʻaaroaro noa i te parau i parauhia mai, e fāriʻi ʻo Naamana, i haere ʻo Naamana e faʻatupu i te parau i parauhia e te tāvini o te Atua i niʻa iho iāna, e ʻua haere hoʻi i roto i teie pape nō Ioritana, e hapu iāna i roto i teie pape nō Ioritana, teie pape ʻo tāna e parau ra mea repo, mea chocolat tā tātou e parau ra, e faʻatupu ʻōna, e te parau i parauhia, e te parau ra te ʻīrava 14 ē, riro mai nei tōna ʻiri mai te ʻiri o te hōʻē pēpē, te hōʻē ʻaiū fānau ʻāpī, e ʻua mā roa tōna ʻiri. E tē taʻa ra ia tātou ē, e ui paʻi ia tātou, nō te aha paʻi te pape nō Ioritana? Nō te aha teie pape? Nō te aha i roto i te pape repo? E au ia tātou ʻia ʻite, i repo ai teie pape nō te mea e vari tei haere i roto. Te hāmaniraʻahia te taʻata, hāmanihia te taʻata i roto i te repo, ʻānoʻihia i te pape, riro mai nei te taʻata ei taʻata pohe, ʻaita rā e ora. E haʻapūai atu ra te Atua i te hao i roto. Nō reira, e taʻa ra ia tātou, e piti ʻohipa tē ʻitehia i roto i teie parau, ʻoia hoʻi te repo e te pape. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, nō roto mai tātou i te repo i te hāmaniraʻahia i te Atua. E tē hinaʻaro nei te Atua e faʻaʻāpī faʻahou ā ia Naamana. Taipe anaʻe te reira. E nō te mea hoʻi ē ʻua hapu ʻoia e hitu hapuraʻa, te parau ra tā tātou ʻīrava ē, tōna tiʻaraʻa mai i roto i te hitu o te taime, ʻua mārō ʻoia i tōna maʻi rēpera. Mau taeaʻe, mau tuahine, te parau ia tā te Atua hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Petero 1, Petero 1 i te pene 2. E aha te faʻaueraʻa a te Atua nō tātou i teie mahana, te fānauraʻa ʻāpī, te fānauraʻa o te pape. I roto i te Petero 1 i te pene 2, ʻīrava 21. Taiʻo atu vau i te ʻīrava nō tātou, ʻīrava 21. I parauhia ai hoʻi ʻoutou ē, i pohe atoʻa hoʻi te Metia iho nō ʻoutou, e ʻua vaiiho hoʻi i te haʻapaʻoraʻa nā ʻoutou, ʻia peʻe ʻoutou i tāna ra taʻahiraʻa ʻāvae. Haʻapiʻi mai ra Petero ia tātou ē, ʻua vaiiho mai te Atua i te tahi haʻapaʻoraʻa nō tātou. E te parau atoʻa ra Petero ē, e au ia tātou ʻia peʻe atu i te mau taʻahiraʻa ʻāvae o Ietu. E aha te auraʻa o teie parau? Tōna auraʻa e faʻatupu ia tātou i te parau tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou. E tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie avatea, te parau ia o te fānauraʻa i te pape. Te parau nō te pāpetitoraʻa. E aha te parau o te pāpetitoraʻa? Mea pīpī noa ānei te pape i niʻa i te upoʻo? ʻAore rā, mea faʻahopu roa ānei te reira taʻata i roto i te pape? Pāpū maitaʻi ia tātou i te ʻāʻamu nō Naamana. Pāpū maitaʻi ia tātou i te mau faʻaueraʻa a te perofeta ra ia Eritaia, ia Naamana, e aha te ʻohipa tē au iāna i rave. ʻAhiri ʻo Naamana i ʻore i rave i te mau faʻaueraʻa tā te perofeta a te Atua i faʻaue iāna i te rave, ʻia manaʻo tātou ē, e mā ʻoia i tōna rēpera? ʻEita. Hōʻē atoʻa ia te parau o te pāpetito. Mai te peu ē tē hinaʻaro nei tātou i te peʻe i te hinaʻaro o te Atua, mai te peu ʻua fānauhia, ʻua tauhia tō tātou ʻāʻau, tō tātou māfatu, tō tātou huru, mai tā Ezekiela e haʻapiʻi ihora ia tātou. E peʻe ia tātou i te hinaʻaro o te Atua. E peʻe ia tātou i te taʻahiraʻa ʻāvae o Ietu Metia. E ʻia taiʻo ā tātou i te tahi manaʻo nō tātou. I roto i te Ioane 1, Ioane 1 i te pene 2. Ioane 1 i te pene 2, taiʻo mai tātou i te ʻīrava nā tātou, i te ʻīrava 6. Ioane 1 i te pene 2, ʻīrava 6. ʻO tei parau ē, tē ʻati ra ʻoia iāna, e faʻaau ʻoia i tāna iho haereʻa, e mai tōna atoʻa ra haereʻa e tiʻa ai. Faʻaauraʻa i te parau tō tātou haereʻa, mai te haereʻa o Ietu, e reira tō tātou haereʻa e tiʻa ai. Mataio te pene 3. E aha te mea ʻo tā Ietu i haʻapiʻi nō tātou i roto i tā tātou tumu parau i teie mahana? Mataio i te pene 3. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 13, e tae atu i te ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻUa haere mai ra Ietu i Ioritana mai Tarirea mai ā, pāpetito iho ʻoia e Ioane. Faʻaʻore atura ra ʻo Ioane, nā ʻō atura, ʻo vau hoʻi tā ʻoe e pāpetito e tiʻa ai, e tē haere mai nei ʻoe iāʻu nei? ʻĪrava 15, ʻua parau mai ra Ietu iāna, nā ʻō mai ra, ʻa tuʻu noa mai na, e nā reira hoʻi tātou i te faʻatiʻa i te mau parau tiʻa atoʻa e au ia. ʻUa tuʻu atura ʻoia. I roto i te Ioane, i te pene 1, ʻīrava 29, tē parau ra Ioane, ʻa hiʻo na te ʻĀrenio a te Atua ʻo tei hōpoi ʻē te hara tō teie nei ao. Nō te mea, tē haere mai ra Ietu ia Ioane ra i te reira taime, tē faʻatupu ra Ioane i te parau o te pāpetito, te pape. E tē haere mai ra Ietu iāna ra. I roto i te Mataio i te pene 3, ʻīrava 13, e ʻīrava 15, tē haʻapāpū mai ra ē, tō Ietu haereraʻa mai ia Ioane ra, tē parau ra Ioane ia Ietu, e te Fatu, eʻita e tiʻa iāʻu i te pāpetito iā ʻoe, nā ʻoe rā e pāpetito iāʻu. I roto i te ʻīrava 15, tē parau ra Ietu ē, ʻa tuʻu noa mai na. E nā reira hoʻi tātou i te faʻatiʻa i te mau parau tiʻa atoʻa e au ai ra. Teie nei, e aha paʻi te parau tiʻa nō tātou i teie hora, i roto i te parau o te fānauraʻa, i roto i te parau o te fānauraʻa i te pae vārua, i roto i te parau o te pāpetitoraʻa? E aha paʻi te reira faʻanahoraʻa maitaʻi tā Ietu e hinaʻaro ra? E ʻia taiʻo mai ia tātou i te ʻīrava 16. E oti aʻera Ietu i te pāpetitohia, haere mai ra ʻoia mai niʻa mai raro mai i te pape, e inaha, veteʻa aʻera te raʻi iāna, hiʻo aʻera ʻoia i te Vārua o te Atua i te pouraʻa mai, mai te ʻuʻupa ra, e te tauraʻa mai i niʻa iho iāna ra. Inaha, ʻo te reo mai ra nō te raʻi mai, tē nā ʻō ra mai ē, ʻo tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa vau iāna. E aha te ʻohipa i ʻitehia i roto i te ʻīrava 16, tē parau ra te ʻīrava ē, haere mai ra ʻoia i niʻa mai raro mai i te pape. Tōna auraʻa te parau o te pāpetito, e ʻere ia te tuʻu noa raʻa ia te pape i niʻa iho i te rae, haʻamaitaʻi atu ai, e ʻere te reira. Tē parau ra ē, mea faʻahopu roa, nō te mea tē parau ra te ʻīrava ē, haere mai ra Ietu mai raro mai i te pape, tōna auraʻa ʻua tāumihia Ietu i roto i teie pape. E te reira te mea tā te Atua hinaʻaro ra e parau ia tātou i teie avatea. Te parau nō te parau o te pāpetito, mai te peu haere tātou i niʻa i te maitaʻiraʻa o te parau tā te Atua hinaʻaro ra nō tātou, e au ia tātou i faʻatupu. I roto atoʻa i terā manaʻo ē, tā Ioane e manaʻo ra ē, eʻita e tiʻa ia Ietu ʻia rave i te parau o te pāpetito, nō te mea ʻaita tāna e hara. ʻAita. Tē parau ra rā te ʻīrava ē, tē parau ra Ietu, ʻa tuʻu noa mai na, e nā reira tātou i te faʻatupu, nō te mea, ʻua hōroʻa mai Ietu i te tahi hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana. Mai te peu paʻi ʻua hōroʻa mai Ietu i te tahi hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana, eʻita ia tātou e rave atoʻa teie hiʻoraʻa o tā Ietu hinaʻaro ra e parau ia tātou, te parau o te fānauraʻa ʻāpī? Nō te mea, te mau tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai i teie mau taime i maʻiri aʻe nei, i roto i terā parau ē, ʻōpuaraʻa faʻaora, le plan de Dieu pour l'humanité, te ʻōpuaraʻa faʻaora a te Atua nō tō teie nei ao, ʻua hiʻo mai tātou i te parau, nā mua roa, nō hea mai te mau ʻino atoʻa. E i muri mai i te reira, ʻua hiʻo mai tātou i te parau i te rāveʻa a te Atua, la solution de Dieu. E ʻua hiʻo mai tātou i terā tumu parau ē, e hiaʻai rahi ānei tō tātou i te parau nō Ietu Metia, avons-nous besoin du Christ? E teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō te oraraʻa taui, une vie transformée. E teie mahana, terā oraraʻa tauihia, e tūraʻi roa te Vārua Maitaʻi ia tātou, ʻia faʻatupu roa i te reira hinaʻaro tō te Atua ia tātou, ʻoia hoʻi te parau nō te fānauraʻa i te pape, e te fānauraʻa i te pae vārua. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau, e tē faʻaarahia mai ra tē vai ra tā tātou niuniu, tā tātou ia e fāriʻi nei i teie hora. Allô, ʻia ora na. ʻIa ora na. E, ʻia ora na te, e. E uiraʻa māʻu, e aha te taʻahiraʻa, e aha te tītauhia i te hōʻē taʻata ʻia haere anaʻe ʻōna nā niʻa i te ʻēʻa nō te pāpetitoraʻa. E nō te aha te perofeta Erisaia i faʻaue ai ia Naamana, ʻia tomo i roto, ʻia haere mai roa, ʻia haere roa mai i Ioritana. I te reira ē, Ioritana, ʻia hapu e hitu taime. E aha tāna i tīaʻi ra i roto i te tuʻuraʻa tāna te parau i te raʻatira rahi, parauhia ʻo Naamana. Te reira te uiraʻa. Māuruuru pāpā. Ok. E, māuruuru pāpā nō te reira uiraʻa tā ʻoe, pāpū maitaʻi, mea māramarama maitaʻi teie manaʻo, nō te aha paʻi ʻo Erisaia e faʻaue ai ia Naamana e rave i teie mau taʻahiraʻa. E aha paʻi te mea e tīaʻihia ra, e parau ia tātou i te parau ia o te auraro ra. Te parau ia o te faʻatupuraʻa i te hinaʻaro, terā ia faʻaroʻo tā tātou i tuʻu i roto ia Ietu Metia. Nō te mea, te parau o te faʻaoraraʻa, terā ia tiʻaturiraʻa tātou i roto i te Metia. ʻAere ānei, te pāpetitoraʻahia tātou i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi, ʻoia hoʻi te faʻatupuraʻa ia tātou, te fāriʻiraʻa ia tātou ia Ietu, nā roto i te faʻaroʻo. E muri mai te reira nō te faʻatupu roa raʻa i terā hinaʻaro tō te Atua i te parauraʻa, te fānauraʻa ʻāpī, te fānauraʻa i te pae vārua, terā ia parau te auraroraʻa, l'obéissance. E i roto i te auraroraʻa, e au ia tātou ʻia faʻahaʻehaʻa ia tātou, l'humilité. E te mea ia tē ʻitehia i roto i te huru o Naamana, ʻaita Naamana hinaʻaro e faʻahaʻehaʻa iāna i mua i te piʻiraʻa a teie taʻata, te taʻata o te Atua ia Eritaia. Nō te mea tē parau ra ʻōna mea repo roa i te pape i Ioritana. E tumu ia ʻo Eritaia e parau ai haere i Ioritana. E tumu ia tō te reira manaʻo. Nō reira, eʻita atoʻa tātou e nehenehe ʻia ʻore tātou ʻia auraro, terā ia mau ʻīrava o tā tātou i paraparau iho nei, i roto i te Ioane i te pene, Ioane 1 i te pene 2, ʻīrava 6, ʻaore rā i roto i te Petero 1 i te pene 2, ʻīrava 21, te haereraʻa ia, te raveraʻa ia tātou i te mau taʻahiraʻa tei faʻauehia mai ia tātou. E nō te haereraʻa i roto i te reira mea, la condition, te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia tiʻaturi tātou i roto i te Atua, ē? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Mareto. Mareto i te pene 16, Marc chapitre 16, verset 16, ē? Mareto i te pene 16, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra paʻi, ʻo tei faʻaroʻo e ʻua pāpetitohia, e ora ia. Voilà, faʻaroʻo, pāpetitohia, e ora. Nō te mea, tē tūraʻi ra te faʻaroʻo ia tātou, tō tātou faʻaroʻo i roto i te Metia, i roto i terā manaʻo ē, te auraroraʻa ia i te Atua. Te auraroraʻa i te Atua, l'obéissance, e hōroʻa mai ʻōna te hotu te parau ʻāʻau haʻehaʻa. ʻOia, l'humilité, tōna auraʻa te fāriʻiraʻa ia i te mea o tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou i teie mahana. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau nō teie taime, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, te mau faʻaueraʻa tā Ietu e hinaʻaro ra nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia riro mai, ʻia fānau mai tātou i te fānauraʻa ʻāpī, te parau ia o te pāpetitoraʻa. E aha te pāpetitoraʻa? Te hōroʻa mai te taiʻo, ʻua taiʻo na tātou i te huru o te parau o te pāpetitoraʻahia o Ietu Metia. I te parau mau, tē parau ra Petero, ʻo Ioane i niʻa iho ia Ietu, e ʻite e tiʻa iāʻu i te pāpetito iā ʻoe. Voilà. Nō reira, nō tātou i teie mahana, mai te peu paʻi ʻua rave Ietu i te taʻahiraʻa o te parau o te pāpetitoraʻa ʻa tahi roa, e riro te reira ei haʻapiʻiraʻa nō tātou, Ietu teie e parau nei, ʻo Ietu teie e faʻaʻohipa roa ana i teie parau, haʻapiʻi roa ra ia ia tātou. E terā te mea maitaʻi roa i roto i te parau, te ʻiteraʻa i te parau nā te Atua. Te ʻiteraʻa i te parau nā te Atua, e ʻere noa i roto i terā ʻiteraʻa feruriraʻa. E ʻere paʻi i roto i terā ʻite māramarama noa. I roto rā i terā ʻite ʻāʻau, e faʻatupu mai te reira ʻite ʻāʻau i te aha, i te ʻohipa roa raʻa i te mea o tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou. Tōna auraʻa e fāriʻi ia tātou i te parau tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou. I te parau mau, i te taime paʻi tātou e tauihia i tō tātou ʻāʻau, tauihia, piritomehia i te Vārua Maitaʻi. E aha te hotu e ʻitehia ra i roto ia tātou? Tā Pauro e parau i roto i te Taratia i te pene 5, ʻīrava 22. E ʻitehia te ʻāʻau haʻehaʻa i roto, te faʻaturaraʻa. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te taʻahiraʻa, te maha o te taʻahiraʻa, ʻoia hoʻi te parau ia nō te fānauraʻa i te pape. ʻIa nehenehe tātou ʻia riro mai mau tamariʻi nā te Atua. ʻA pāpū roa ra ia tātou. Nō reira, ʻo Ietu i roto i terā manaʻo, ʻaita tāna e hara, ʻaita ʻōna e faufaʻa ʻia pāpetitohia, ʻia pāpetitohia ʻoia e Ioane e Pāpetito. Terā rā, ʻua hinaʻaro Ietu e faʻatupu i te parau i pāpaʻihia. Faʻatupu i te parau i pāpaʻihia. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te tahi manaʻo nō tātou, tae mai te peu ē ʻaita tō ʻoe manaʻo i pāhonohia i roto i teie mau tātararaʻa. Tāʻu i tātara atu, nehenehe ʻoe e niuniu mai, nehenehe ʻoe e hōroʻa mai i tō ʻoe manaʻo i roto i tā ʻoe uiraʻa, mai te peu ʻaita te manaʻo i matara. Nō reira, i roto i te Ioane i te pene 3, ʻīrava 22, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, Ioane i te pene 3, ʻīrava 22, e muri aʻera, haere atu ra Ietu e tāna ra mau pipi i te hōʻē fenua i Iutea, pārahi atu ra ʻoia i reira, e ʻo rātou atoʻa, e pāpetito ihora i te taʻata. Pāpetito ihora i te taʻata. Tē taʻa ra ia tātou Ietu tei ʻāpeʻehia i te mau pipi, e ʻua faʻatupu Ietu i te pāpetitoraʻa, e ʻere rā nā Ietu i pāpetito, terā rā tē vai ra te mau pipi, tei pāpetito i te mau taʻata atoʻa. ʻUa haere noa ra Ietu, e ʻua peʻe Ietu i tāna ra mau pipi, te faʻaueraʻa ia tā Ietu e faʻaue ra ia tātou, ʻia taiʻo tātou i roto i te Mataio, Mataio i te pene 28, faʻaarahia mai ra, tē vai ra te tahi niuniu nā tātou, tā tātou e fāriʻi nei. Allô, ʻia ora na. Ē, ʻia ora na. E, papa, ē. ʻO te mea, e haere rā mai te mea ʻo Ioane i pāpetito, tē vai ra hoʻi tāna tāpura ʻohipa, pāpetito ia nō te tātarahapa. Mai te peu e, ʻaita te hōʻē taʻata e tātarahapa, mai tāna parau, ʻa tuʻu mai nā te tātarahapa, ʻia tano paʻi te parau nō te tātarahapa rā, ʻia pāpetitohia rātou. Teie nei, eʻita te Atua nehenehe e haʻavī i te hōʻē taʻata mai te peu ʻaita ʻōna i hinaʻaro e haere mai. E fā ʻōna ʻia ʻite pāpū, e aha teie ʻohipa e ravehia nei. Manaʻo ra, nō reira atoʻa paha ʻo Eritaia i faʻaue ʻia haere mai ʻōna, ʻia tītau ra ʻōna i te faʻaroʻo. E nā roto i te faʻaroʻo, te faʻahaʻehaʻaraʻa, te tātarahaparaʻa, ʻia ʻite ʻoe, tē vai ra te ture, ā? ʻIa ʻite na ʻoe te parau nō te faʻaroʻo, tē vai ra ia te ture i muri mai, haʻapaʻoraʻa i te ture. E ʻite na ʻoe, tē vai ra te ture, e mau ʻohipa tā ʻoe e rave ra, mea tiʻa iā ʻoe ʻia tātarahapahia. E tātarahapa na ʻoe, e reira ʻoe pāpetito iā ʻoe, tē faʻaʻite ra ʻoe te mau ʻohipa hape tā ʻoe e rave. ʻO Ietu, ʻaita tāna hara. E ʻēʻa terā. E ʻōna te hōʻē taʻata ʻaita ʻōna i hape, tē faʻaʻite mai ra ʻōna te ʻēʻa nō te taʻata nō te haereraʻa nō roto i te pāpetito. Tōʻu manaʻo paʻi, pēneiaʻe paha nā ʻoe pāhono mai, te reira nō tōʻu. ʻAita, mea tano atoʻa te reira manaʻo tā ʻoe e tuʻu mai ra, e pāpū mai te ihoa i roto i teie parau, ā. Nō te mea ē tātou e ʻite ʻo Naamana, mea faʻaroʻo noa ʻōna i te parau i parauhia e teie tamahine, teie pōtiʻi, tei tāvini i te hoa Naamana i te parau nō te hōʻē atua, tā te vahine i parau ihora iā Naamana, ʻaita rā ʻōna i ʻite, ʻaita paʻi tōna tiʻaturiraʻa e tuʻuhia ra i roto i te mea mau, nō te faʻatupu noa ra i terā hinaʻaro haere atu ra ʻōna. Teie nei rā, i roto i tōna haereraʻa ʻua hōroʻa mai te Atua i te mau faʻanahoraʻa, e i roto i te mau faʻanahoraʻa, e au iāna ʻia faʻatupu. ʻAhiri ʻōna ʻaita i rave i te mau taʻahiraʻa, tōna auraʻa, ʻua riro ia tāna tiʻaturiraʻa i te Atua e ʻere te mea pāpū. E ʻere te mea pāpū, terā rā, e te huru o Naamana, ʻua riri Naamana i mua i teie faʻanahoraʻa i ravehia mai e te perofeta o te Atua. ʻA maoti rā, ʻua faʻaʻohipa te Atua i te vārua nā roto i te hōʻē tāvini o Naamana, nāna i tāparu i tōna fatu, ʻia hoʻi mai, ʻia faʻatupu, ʻia fāriʻi noa te reira. E tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua nehenehe te Atua ʻia faʻaʻohipa i te tahi mau taʻata, nō te paraparauraʻa i teie nei taʻata, e parau tātou ē teie taʻata, e ʻere ʻōna te hōʻē taʻata, parau paʻi tātou i sāpalā, hōʻē taʻata tiʻa rahi, tiʻaraʻa teitei tōna, i roto i te faʻatereraʻa a te ariʻi, e ʻōna te raʻatira o te nuʻu faʻehau o teie ariʻi, e taʻata pūai teie taʻata, tōna auraʻa tē vai ra hoʻi ia terā ʻāʻau i keta i roto, ʻaita terā ʻāʻau haʻehaʻa, nō te mea haere na tātou i te hōʻē faʻaito tiʻaraʻa, te tahi taime e haʻehaʻa na tātou, faʻateitei na tātou ia tātou, e te mea rā tā te Atua hinaʻaro ra e tāmata iāna mea huʻa roa, e auraro ānei ʻōna ʻaore rā ʻaita. Terā rā, maoti teie tāvini, tei paraparau i tōna fatu, e i roto i tā rāua tauʻaraʻa parau, te parau ra tā tātou ʻīrava e fāriʻi ihora ʻo Naamana. E te fāriʻiraʻa o Naamana i teie parau, ʻaita tātou i faʻahope roa teie parau nō Naamana, tōna ia parauraʻa i te perofeta ʻo Eritaia, e reira te perofeta Eritaia te haereraʻa mai i rāpae. Nā mua aʻenei ʻaita, mea tono noa Eritaia i tōna tāvini. Muri mai tōna faʻatupuraʻa, e reira te perofeta o te Atua te haereraʻa mai, fārerei matamata roa ia Naamana. Pūpū atu ra Naamana te tahi faufaʻa, ʻaita rā te tāvini o te Atua i rave. Te vāhi faufaʻa rā i roto i teie parau, terā paʻi tauiraʻahia o Naamana. Te hoʻiraʻa o Naamana i te fare, pauroa terā mau mea riʻi ʻītoro e vai ra i roto i te parau o tōna oraraʻa, ʻua faʻaruʻe roa ʻōna i te reira mau ʻītoro. Tē taʻa ra ia tātou ē, ʻia taui te Atua i te parau o te oraraʻa, nō reira e ʻere noa i te parau o te pāpetitoraʻa, o te pape, e au atoʻa ia tātou, nō te mea te tahi atoʻa tumu parau nā tātou i teie mahana, te parau ia o te pāpetitoraʻa o te vārua. Nā te pāpetitoraʻa o te vārua, te taime Naamana faʻahaʻehaʻa ai iāna, auraro ai ʻoia i te piʻiraʻa, te aniraʻa a te Atua, e aha te mea ʻo tei tupu? Pāpetitohia ʻōna te pāpetito o te vārua maitaʻi. Tōna auraʻa, e ʻere atu ra ʻōna teie e parau nei iāna, i parau. ʻO te Atua rā teie e paraparau, teie e taui i tōna ʻāʻau, faʻatupu atu ra ʻōna i te parau o te pāpetito. Te huru atoʻa ia o teie taʻata i niʻa iho i te tātauro, mau taeaʻe, mau tuahine. Terā paʻi nā taʻata e piti i niʻa iho i te tātauro. ʻAita teie taʻata i pāpetitohia te pāpetito o te pape. E pāpū ra ia tātou ē, pāpetitohia ʻoia te pāpetitoraʻa o te vārua. ʻAita te reira e parau mai ra ia tātou ē, nehenehe atoʻa tātou nā ʻō atoʻa i teie taʻata, teie taʻata i niʻa iho i te tātauro, ʻaita. Tātou teie mahana mai te peu ʻua fānaʻo tātou, tē vai ra te fānaʻo nō tātou, e faʻatupu roa i roto i te parau te pāpetitoraʻa i te pape, faʻatupu. Nō teie taʻata i niʻa i te tātauro, nō te mea, ʻaita te fānaʻo i te reira taime nōna. ʻAita, nō reira Ietu e pāpetito ai iāna, nō teie mau taʻata i te roaʻa i te fānaʻo nō rātou. Te mea faʻahiahia ra, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻōna iāna, mai iāna ʻamana i faʻahaʻehaʻa iāna. Te faʻahaʻehaʻaraʻa, te pāpetito terā o te Vārua Maitaʻi. Te pāpetito terā o te Vārua Maitaʻi. Nehenehe tātou i teie mahana ʻua pāpetitohia paha tātou i te pāpetito faʻahopu. Te uiraʻa, ʻua pāpetitohia ānei rā tātou i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi? Te pāpetitoraʻa o te Vārua Maitaʻi, eʻita atu ra tātou e nehenehe e pārahi faʻahou i roto i te hara. ʻAita, e oraraʻa taui tō tātou, te huru o Naamana. Pāpetitoraʻahia ʻo Naamana i te pāpetito o te pape, ʻua pāpetito-atoʻa-hia ʻōna i te pāpetito o te Vārua, nō te mea te hoʻiraʻa o Naamana i te fare, pauroa te mau mea ʻītoro tāna i mātau i te rave. Tē parau ra te ʻīrava, faʻaruʻe pauroa ʻōna. Haʻamataraʻa ʻoia i te haʻamori i te Atua o teie tamahine, tāna i parau i tōna hoa here, te Atua o ʻĪteraʻera. Terā te tauiraʻa, terā te pāpetitoraʻa mau. Nehenehe tātou e pāpetitohia te pāpetitoraʻa o te Vārua Maitaʻi, māuruuru i te Atua. Te uiraʻa rā nō tātou. Pāpetito-atoʻa-hia ānei rā tātou i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi? E taʻa noa ia tātou ē ʻua pāpetitohia tātou nā roto i tō tātou huru, nā roto i tā tātou mau peu. Mai te peu e mātau noa tātou i te rave i te huru ʻaita e taui, tōna auraʻa terā taʻata hara i roto ia ʻoe ra, mea ʻite ʻōna i te ʻau, ʻaita te reira taʻata i pohe i te pāpetitohia, ʻaore te tanuhia, nō te mea ʻaita tātou i pohe atu ra i roto i te Mesia. Mea faufaʻa roa ia tātou ʻia māramarama, nō te mea haere mai anaʻe mai tātou i muri, nā mua tātou haere i muri, faʻaroʻo mai tātou i te tahi reo hīmene faʻataʻahia mai nō tātou, e mai te peu tē vai ra tā tātou mau uiraʻa, muri mai tā tātou hīmene, nehenehe ʻoutou e niuniu mai, e ui mai, ʻaore rā te tahi mau manaʻo paturaʻa tā ʻoutou e hinaʻaro ra i te hōroʻa mai. Nō reira, tē hinaʻaro nei rā māua e haʻamāuruuru maitaʻi i teie tuahine, ʻaore rā teie taeaʻe, tei faʻatae mai te hōʻē tāpaʻo aroha, Tāvana Shang, māuruuru maitaʻi, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe atoʻa. De tous les cœurs de la terre, tu as choisi le mien, si imparfait et meurtri, empli de désespoir. Seigneur, tu m'aimes, je le sais, je voudrais tant te remercier de vouloir aimer et sauver mon cœur meurtri par la vie, un cœur meurtri. Par quel miracle, doux Jésus, as-tu perçu l'appel lointain d'un cœur si brisé ? Ô Seigneur Dieu du ciel, merci de tant aimer mon cœur. Tes mains bénies et si pures ont transformé mon cœur, lui autrefois si blessé, chante aujourd'hui sa joie. Dans l'obscurité, tu m'as trouvé, moi une brebis égarée. Tu m'as libéré de mes peines, agneau de Dieu, mon roi. Un cœur meurtri, par quel miracle, doux Jésus, as-tu perçu l'appel lointain d'un cœur si brisé ? Ô Seigneur Dieu du ciel, merci de tant aimer mon cœur. Prends-moi, si brisé. Ô Seigneur Dieu du ciel, merci de tant aimer mon cœur. D'un cœur si brisé, ô Seigneur Dieu du ciel, merci de tant aimer mon cœur. Merci de tant aimer mon cœur. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi i te ʻutuāfare Flo tei faʻaʻoto mai i tā tātou reo hīmene, nehenehe maitaʻi. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi faʻahou mai ā te Atua i te mau tāvini atoʻa nōna, i roto i te parau, i te pororaʻa i te parau nā te Atua nā roto i te mau hīmene. Nō reira, māuruuru maitaʻi i te ʻutuāfare, haʻamāuruuru atoʻa nei māua, Mauna, i te mau taʻata atoʻa tei faʻatae atoʻa mai i tō rātou manaʻo tururaʻa i tā tātou faʻanahoraʻa. Tiana, tae noa atu ia Ani, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻōrua, e tō ʻōrua mau ʻutuāfare. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, Ioane i te pene 3, ʻīrava 22, Mataio te pene 28. E ʻite tātou i ʻō nei, e teie Ietu e haʻapiʻi nei i tāna ra mau pipi i te parau o te faufaʻaraʻa o te pāpetito. E ʻua faʻaue mai Ietu, ʻaita Ietu i haʻapiʻi noa, faʻaueraʻa atoʻa te reira tā Ietu i hōroʻa i te mau pipi nā mua ʻoia e hoʻi ai i roto i te raʻi. ʻUa faʻaue ʻoia i te mau pipi atoʻa i haere e pāpetito i te mau taʻata fānau ʻo tei fāriʻi ia Ietu, nō te mea i roto i te Mataio, te pene 28, ʻīrava 19, e tae atu i te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra ē, ʻīrava 19, i teie nei e haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi, e pāpetito atu ia rātou i roto i te iʻoa o te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, mai te haʻapiʻi atu ia rātou ʻia haʻapaʻo i te mau mea atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. E ʻeiaha te piʻahiʻo atoʻa iho ia vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. ʻĀmene. Tē māramarama ra ia tātou i ʻō nei, haʻapiʻiraʻa teie tā Ietu i vaiiho i te mau pipi tātou i teie mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatupu noa i te parau tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou, nāfea rā tātou i te faʻanaho i te parau nō te fānauraʻa ʻāpī. Teie nei, hoʻi mai tātou i te parau o te oraraʻa, o te auraʻa o te parau o te pāpetito. E hoʻi roa ia tātou i roto i te manaʻo tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Roma i te pene 6. Roma i te pene 6, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 3 e tae atu i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, ʻaita ʻoutou e ʻite ē ʻo tātou atoʻa tei pāpetitohia i roto i te Metia ra ia Ietu, ʻua pāpetitohia ia i roto i tōna ra pohe. E teie nei, ʻua tanuhia tātou e ʻoia atoʻa i te pāpetitoraʻahia i roto i tōna ra pohe, mai te Metia i faʻatiʻahia e te mana o te Metua i te poheraʻa, ʻia haʻapaʻo atoʻa tātou i te haereraʻa ʻē, e au i te ora ʻāpī. Mea nehenehe maitaʻi tā tātou parau. Te parau o te pāpetito, terā ia parau e faʻahopu-roa-raʻa, tāmui-roa-raʻa. Terā ia parau e faʻahopu-roa-raʻa. Nō te mea tē vai ra te auraʻa o te reira parau, tē tātara maitaʻi ra te parau a te Atua ia tātou, e te auraʻa o teie parau, tō tātou ia poheraʻa, tō te Fatu ia poheraʻa, e tōna tiʻafaʻahouraʻa. Tano ai terā parau i parau-atoʻa-hia ra e Pauro i roto i te Torinetia 2 i te pene 5, ʻīrava 17, e riro atu ra ia tātou ʻeiaha e mau taʻata ʻāpī i roto i te Metia. Fāriʻi faʻahou mai ia tātou i teie niuniu nā tātou. Alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na taeaʻe. Te parau ra paʻi ʻoe ʻāraʻuaʻe ra terā taʻata, terā taʻata e piti i faʻatātaurohia e te hōʻē a Ietu, parau ra ʻoe, ʻaita paha ʻōna i pāpetitohia, pāpetitoraʻa pape. Terā rā, ʻua pāpetitohia ʻōna pāpetitoraʻa Vārua Maitaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu te haʻapiʻiraʻa ʻōna ia Nikodemo. Te haʻapiʻiraʻa ʻōna te parau nō niʻa i te pāpetitoraʻa, te parau ra ʻōna ʻia ʻore te taʻata e fānau i te pape e te Vārua, e ʻore ʻōna i roto i te pātireia. Haere mai tāua i te ʻāʻamu o Korenerio. ʻUa māere Petero, ʻua māere Petero nō te aha, i terā taime ʻua fāriʻi te Fatu, ʻia fāriʻi atoʻa ʻōna i te Vārua Maitaʻi, terā rā, i fua nā roto i te pāpetitoraʻa pape. Pāpetito ia ʻoutou, nō te matararaʻa te hara. I fua te pāpetitoraʻa pape ʻia matara te hara, e reira ia te Vārua Maitaʻi e pou mai, e tau paʻi ia manaʻo atu paʻi i te taiʻoraʻa, nā ʻoe paʻi e haʻamāramarama mai i te reira. Māuruuru tō ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi, ʻaita atoʻa te reira manaʻo i hape, nō te mea teie taʻata i niʻa i te tātauro, e parau mau, ʻaita ʻōna i pāpetitohia, nō te mea ʻaita e fānaʻo nōna i te reira taime i te pouroʻaraʻa mai, mai niʻa iho mai i te tātauro nō te pāpetitoraʻa. ʻAhani tē vai ra te fānaʻo nōna i te reira taime, pāpū maitaʻi iāʻu e fāriʻi ʻōna i roto i te parau o te pāpetitoraʻa. Terā rā, nehenehe ʻoe e parau ē, ʻua piritomehia tōna ʻāʻau i te mana o te Vārua Maitaʻi. maitaʻi. Te parau ia tā ʻoe i parau ihora i roto i te Ioane i te pene 3, te parau nō te tauʻaraʻa parau i roto ia Nitotemo e ʻo Ietu Metia. I haere mai ʻo Nitotemo e fārerei ia Ietu, nō te mea i roto i te pene 2, tē vai ra te tahi parau tā Ietu i parau, ʻaita ʻo Nitotemo i māramarama maitaʻi i teie parau, terā ia parau e vāvāhi teie hiero e toru mahana e faʻatiʻa faʻahou mai au iāna. Te parau ia o tōna poheraʻa, te parau o tōna tiʻafaʻahouraʻa. Nā vai te reira e haʻapāpū mai ia tātou, nā roto ia te manaʻo tā Pauro e pāpaʻi i roto i te Roma i te pene 6 ʻīrava 3 e tae atu i te ʻīrava 4, te auraʻa o te parau o te pāpetito, tō tātou ia poheraʻa i roto i te Metia, e tō tātou tiʻafaʻahouraʻa mai i roto i te Metia. E Nitotemo, tē parau ra Ietu i niʻa ia Nitotemo, ʻaita noa e navaʻi i roto i te parau o te pāpetitoraʻa faʻahopu, i roto atoʻa i terā manaʻo i te pāpetitoraʻa o te Vārua Maitaʻi, e te parau atoʻa ra Ietu i te parau nō te pāpetito o te auahi. Nō reira, e haere tātou i te tuatāpaparaʻa i te reira mau parau i roto i te mau mahana tā tātou e haere atu i roto i te faʻahuʻahuʻaraʻa o te reira mau parau, ā. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e faʻataʻa nā mea e piti, te parau o te pāpetito i te pape, e te pāpetito o te Vārua Maitaʻi. Parau mau nō teie taʻata ʻo tei pohe i niʻa i te tātauro, ʻaita ʻōna e fānaʻo, tē tiʻaturi nei rā vau ē, nā roto i te parau o te pāpetitoraʻa a Ietu iāna, nō teie atoʻa ia taʻata tei faʻatātaurohia nei i te toto i te reira fānaʻo. Parau mau te parau ra te ʻīrava ē, eʻita e tiʻa ia Ietu i pāpetitohia. Terā rā ʻua vaiiho mai ʻōna i te tahi haʻapaʻoraʻa nō tātou, hiʻoraʻa nō tātou, ʻua rave ʻōna te reira taʻahiraʻa nō tātou. E te reira te mea e ʻoi tātou ʻia māramarama nō reira, nō tātou rā e ora nei i teie mahana, terā paʻi parau ē, e ʻere te excuse faʻahou nō tātou i te parau ē, e teie taʻata i niʻa i te tātauro ʻaita. Nōna ʻaita tōna e fānaʻo, tātou i teie mahana, faʻaroʻo tātou i teie parau, fānaʻo tātou i teie mahana, e rave ia tātou i teie faʻanahoraʻa i teie mahana. Nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, i roto i te Roma i te pene 6 ʻīrava 3 e tae atu i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaita rā ʻoutou i ʻite i ʻo tātou atoʻa i pāpetitohia i roto i te Metia ra, ʻua pāpetitohia i roto i te pohe. Terā ia parau te ʻōtuhiraʻa, baptizo, tōna auraʻa mea ʻōtuhi roa te taʻata, e ʻere mea pīpī noa, e auraʻa anaʻe tōna. Nō reira, te parau nō te poheraʻa, e te ʻīrava 4, tē parau ra Ietu ē, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa mai o te Metia. E i te pae hopeʻa o te ʻīrava, ʻia haʻapaʻo atoʻa tātou i te haereraʻa e au i te ora ʻāpī. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia rave tātou i te reira taʻahiraʻa, tē parau ra tei roto tātou i terā oraraʻa ʻāpī. Terā ia parau tā Pauro e parau ra i roto i te Korinetia 2 i te pene 5 ʻīrava 17, riro mai nei tātou ʻeiaha ei mau taʻata ʻāpī i roto i te Metia, nō te mea ʻua fāriʻi tātou i te fānauraʻa ʻāpī. Nō reira, mea faufaʻa roa te parau o te pāpetito, te mau taeaʻe, mau tuahine. Mea faufaʻa roa te parau nō te pāpetito. Parau mau nā Ietu tātou e faʻaora. I roto rā i terā faʻaoraraʻa a Ietu ia tātou, tē hōroʻa mai ra Ietu i te mau taʻahiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, teie avatea, nā hea rā tātou i te faʻatupu i te reira. E i roto i te Korinetia 2 i te pene 5 ʻīrava 17 tā tātou e parau ra ē, e taiʻo roa atu i te ʻīrava nō tātou, Korinetia 2 i te pene 5 ʻīrava 17, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī, ʻua ʻore te mau mea tahito ra, inaha ʻua riro te mau mea atoʻa ei mea ʻāpī. Te mau mea i orahia mai tātou i tahito ra, terā anotau ʻite ʻore ra, te taime tātou e fāriʻi ai ia Ietu nā roto atoʻa i te pāpetito, tē parau ra ʻua oti te reira mau parau i mua i te Atua, ʻua tanuhia i roto i te hōʻē vāhi, ʻaita te Atua haere faʻahou mai e heru. ʻAita te Atua haere faʻahou mai, faʻahoʻi faʻahou mai i te reira mau huru, ʻaita, ʻua oti ia parau. ʻUa riro ia tātou ei mau taʻata hā, ei mau taʻata ʻāpī. ʻUa riro te mau mea atoʻa ei mea ʻāpī. Terā te mea faʻahiahia nō tātou. Tōna auraʻa te pāpetito e taipe te reira nō te monoraʻa terā taʻata tahito i roto i terā taʻata ʻāpī. I roto i terā taʻata ʻāpī. E ʻo Pauro atoʻa tē faʻahiti nei ia tātou i roto i te Torota, Colossiens, Torota. Ia, tō reira te taiʻoraʻa. Torota, Torota i te pene 2, i taiʻo mai tātou i te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra, i tanu atoʻahia ʻoutou e ʻoia atoʻa i te pāpetitoraʻa, i faʻatiʻa atoʻahia hoʻi i reira i te faʻaroʻo i te rave pūai, i te rāveʻa pūai rahi a te Atua ra, ʻo tei faʻatiʻa mai iāna mai te pohe mai ra. E aha te auraʻa o teie parau? E aha te auraʻa o teie parau? Teie parau tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻoia ia tātou te taipe, ʻaore rā te auraʻa o te parau nō te pāpetitoraʻa, ʻoia hoʻi, te parau ia nō te pohe, te poheraʻa o te hara. I roto ia Ietu Metia, e ʻua ʻitehia mai te hōʻē hā, te hōʻē fānauraʻa ʻāpī i roto i te Metia. Pohe tātou i tā tātou hara i roto i te Metia, fānau faʻahouhia mai tātou te fānauraʻa ʻāpī i roto i te Metia. ʻAita e ʻohipa i rāpae aʻe i te Mesia, i roto hoʻi i te Mesia, tā Pauro e hinaʻaro ra e haʻapāpū ia tātou. Nō te haʻapāpū faʻahou ra i te reira manaʻo, Pauro atoʻa teie e parau nei i roto i te Roma. Roma i te pene 6, ʻīrava 11. Roma i te pene 6, ʻīrava 11. E manaʻo atoʻa hoʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, e ʻua pohe mau i te ʻino ra, ʻia ora ra ʻoutou i te Atua, i tō tātou Fatu ra ia Ietu Metia ra. ʻIa ora tātou i roto i te Atua, nā roto ia vai, nā roto ia ia Ietu Metia, tā Torotai e parau ra ia tātou, Torotai te pene 2, ʻīrava 12, terā ia manaʻo e te taipe o te parau o te pāpetitoraʻa, tō tātou ia poheraʻa i roto i te hara, i roto ia Ietu Metia, tō tātou ia tiʻafaʻahouraʻa mai, mai roto mai te ora, i roto ia Ietu Metia, nō te mea ʻua pohe Ietu nō tā tātou mau hara. I roto ia te manaʻo tā Pauro e parau ra i roto i te ʻīrava 23, nō teie noa pene 6 Roma, te utuʻa o te hara ra ʻo te pohe, ʻāreʻa te taoʻa hōroʻa a te Atua ra ʻo te ora mure ʻore i roto ia Ietu Metia. Mea nāfea Ietu i te faʻapāpūraʻa i te reira, i parau ai, ʻaore ra, i faʻaroʻohia i terā reo nō niʻa mai te raʻi i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻo tāʻu tamaiti here teie, i te mau atu ra vau, ʻua here ʻoia iāʻu. E aha te auraʻa o teie parau? Te taime Ietu ʻa fāriʻi ai i te pāpetito iāna, i te reira taime ʻua fāriʻi atoʻa Ietu e pohe nō tātou. E nā roto i te pohe, nehenehe te Atua e patu mai i te tahi ʻēʻa turu, ʻia nehenehe tātou e hoʻi i te Atua. Te tahi atoʻa manaʻo i roto i te Petero 1, Petero 1, mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria, Petero 1. ʻOutou, mai te peu ʻaita tā ʻoutou Pīpīria, e tē hinaʻaro nei ʻoutou i te tahi Pīpīria, nehenehe ʻoutou e haere mai e fārerei i tā tātou pū faʻapūrororaʻa parau Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, nā rātou e ʻāfaʻi mai ʻoutou iāʻu ra, e nehenehe atu vau e hōroʻa te tahi Pīpīria nā ʻoutou, nā roto i te reo Farāni ānei, ʻaore rā nā roto i te reo Tahiti, ʻoutou hoʻi ra, ʻaita tā ʻoutou Pīpīria, Petero 1, i te pene 3, ʻīrava 20, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻo tei ʻore i faʻaroʻo i mūtaʻa iho ra, i te faʻaʻoromaʻiraʻa roa o te Atua e tiʻa ai i te anotau ia Noa ra, i te tāʻiriraʻa i te pahi, i te tarairaʻa i te pahi, i ora ai te ʻōfanu puʻe taʻata i te moana, ʻoia hoʻi nā taʻata toʻovaʻu ra. E ʻo te au i te reira ra, ʻo te pāpetito ai, e ʻore ʻoia tātou atoʻa i teie nei, ʻeiaha e haʻapae atu i te viʻiviʻi o te ʻino, o te tino nei, i te parau ra, e te au hapa ʻore i te Atua ra, i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia. Tē parau mai ra tā tātou ʻīrava i ʻō nei, ʻo Petero teie e haʻapāpū nei ia tātou, e te faʻahōhoʻa nei Petero ia tātou i te parau nō te parau o Noa, te taime o te tīruiraʻa, e parau e faʻahōhoʻa atoʻahia te parau nō te tīruiraʻa i roto i te tau o Noa, te parau o te pāpetitoraʻa, nō te mea, ʻaita te pohe i rave ia rātou. Hōʻē atoʻa i te parau nō te pāpetitoraʻa. Teie pohe e parauhia ra i ʻō nei, te pohe mure ʻore. Pohe tātou i te pohe pae tino, parau mau. E pae ra te reira te hara i faʻatupu. ʻIa pāpetitoraʻa tātou ia tātou, tae mai e te pohe i niʻa ia tātou, tē parau ra Ietu ē, ʻua taʻoto rātou i roto i te Metia. Nei nō Petero mā, nō Noa mā, ʻaita rātou i nā roto i, ʻaita paʻi rātou i pohe, ʻua faʻaora rā te Atua, tōna auraʻa, ʻua pāpetitohia rātou i te Atua nā roto i teie tīrui. E hia tātou tē pāpetitohia? Haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava ē, e vaʻu ia taʻata tei pāpetitohia. Nō reira te faʻahōhoʻaraʻa o te parau nō te pāpetito, i roto i te parau nō te pape, faʻahōhoʻa te reira te parau nō te tāmāraʻa, la purification, te tāmāraʻahia i tō tātou mau ʻino atoʻa. ʻOia hoʻi, terā atoʻa manaʻo ē, l'engagement d'une bonne conscience, tōna auraʻa tē fāriʻi nei tātou i roto i te hōʻē manaʻo māramarama au maitaʻi i teie faʻanahoraʻa tā te Atua hinaʻaro ra ia tātou. Nō reira, te parau nō te pāpetitoraʻa, ʻia parau-anaʻe-hia paʻi l'engagement d'une bonne conscience. Te tamariʻi paʻi, te mau ʻaiū e pāpetitohia, tē vai noa, tē vai atoʻa nei ra terā manaʻo i roto ia rātou, ʻaita, ʻaita rātou i ʻite i te haʻapaʻoraʻa. Nō te aha paʻi i teie mahana e faʻatupuhia i te pāpetito i te tamariʻi? Inaha hoʻi te parauraʻa a te Atua ē, ʻaita te tamariʻi e pāpetitohia, nō te mea, ʻaita tō rātou feruriraʻa i paʻari māramarama atu ra te auraʻa o te parau o te pāpetito. Nō te mea te pāpetito, c'est l'engagement d'une bonne conscience envers Dieu. Tōna auraʻa ʻua māramarama ʻoe, tē faʻaau nei ʻoe i te faʻaauraʻa maitaʻi i roto i te Atua. I roto i te reira faito huru taʻata ʻia tae ʻōna i niʻa i terā faito, terā ia mau taʻata ē ʻua paʻari mai te feruriraʻa, ʻua ʻite i te haʻapaʻoraʻa. ʻAita te parau o te pāpetito nō te tamariʻi, ʻaita ʻoia i ʻite i te haʻapaʻoraʻa. Iāʻu iho nei i roto i tōʻu oraraʻa, i tōʻu ʻaiūraʻa e pāpetitohia vau, ʻaita rā vau e hinaʻaro, nō te mea, e faʻaotiraʻa terā nā te Metua, e peu noa te reira e ravehia, te mau ʻētāretia atoʻa, tē ʻore e māramarama i teie faʻanahoraʻa. E aha tā Ietu i parau noa ki te mau tamariʻi? ʻIa taiʻo tātou i roto i te tahi mau tātararaʻa manaʻo, i roto i te Mareto ānei, i roto i te Ruta ānei, te taime paʻi te mau pipi hinaʻaro e tiʻavaru i te mau tamariʻi nō te mea māniania roa rātou i pīhaʻi iho ia Ietu, i parau ihora te mau metua, ʻa rave tā ʻoutou mau tamariʻi e haere. Tē parau ra Ietu, e vaiiho noa mai te tamariʻi e haere mai ra iāʻu ra, mai ia rātou ra hoʻi te pātireia o te Atua. E aha atu ai tā Ietu i parau? Faʻatāhinu atu ra, haʻamaitaʻi ā, tātāhinu, haʻamaitaʻi ihora Ietu i te mau tamariʻi. I roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mana Hitu, eʻita te ʻĒtārētia e pāpetito haʻamaitaʻi ra. Nō te mea tē faʻahoʻi nei tātou i terā maitaʻi o tā te Atua i hōroʻa mai i roto i te mau metua. Te aniraʻa i te Atua, i hōroʻa te Atua te ʻite, te paʻari i roto i te mau metua, i te ʻatuʻaturaʻa i teie mau tamariʻi. Teie paʻi tā tātou e parau noa nei, marraine, parrain. Mea mā, ʻaita terā faʻanahoraʻa i te Atua, e peu noa te reira. Marraine, parrain, e oti anniversaire, e rie ni nui a marraine, c'est quoi mon cadeau? Tā tātou taoʻa e au tātou i hōroʻa, te faʻaʻiteraʻa ia te, e au te parau nō Ietu Metia. Te reira tā tātou fā, e ʻere nō te cadeau, e ʻere nō te aha atu. Te marraine, te parrain, ʻo vai, te metua tāne, te metua vahine, ʻo teie tamariʻi tā rāua i fānau, nā rāua e faʻaʻite, nā rāua e haʻapiʻi i te parau o te Atua i roto ia rātou. Teie mahana, tē rave hapehia nei te mau faʻanaho, nō te mea ʻua tuʻuhia mai te tahi mau peu riʻi i roto i te oraraʻa o te Teretitiano. E haʻapāpū roa vau ia tātou ē, ia tātou e māʻinoʻino mai teie manaʻo. E, terā rā, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e pūpū tā ʻoutou mau tamariʻi nā te Atua, nā ʻoutou hoʻi te metua tāne, te metua o teie tamariʻi, ʻaore rā te metua vahine o teie tamariʻi, e haere e pūpū teie tamariʻi i mua i te Atua, e ani i te Atua, hōroʻa mai te ʻite, te paʻari i roto i teie nau metua, ʻia nehenehe teie mau metua e arataʻi i teie tamariʻi i roto i te mataʻuraʻa i te Atua, i roto i te hereraʻa i te Atua, ʻia tae i te hōʻē faito matahiti i paʻari ai teie tamariʻi, e reira ʻōna e nehenehe ai e rave i tāna faʻaotiraʻa. Mai te peu ʻaita teie tamariʻi e haʻapiʻihia te parau nō te Atua, eʻita atoʻa hoʻi teie tamariʻi e ʻite te parau nō te pāpetito, eʻita atoʻa hoʻi ia teie tamariʻi e ʻite te oraraʻa o te Atua, te mau faʻanahoraʻa i roto i te oraraʻa e te Atua, ʻaita. Te ʻorometua mātāmua roa te reira, te reira i roto i te oraraʻa o te tamariʻi, tāua ia te mau pāpā, tāua ia te mau māmā, nā tāua e haʻapiʻi i tā tāua mau tamariʻi. E ʻere nā grand-mère mā, ʻeiaha tātou e hāmani noa mai i te tamariʻi e hōroʻa atu ia pāpā ʻū mā, ia māmā ʻū mā, nā rātou e haʻapaʻo. E ʻere, hopoiʻa te reira i roto ia tāua. Nō te mea tē parau ra Ietu ē, tē parau ra te mau ʻīrava, ʻia hoʻi mai i te Atua. E ani mai te Atua ia ʻoe teie metua tāne, ia ʻoe teie metua vahine, tei hea terā tamariʻi ʻo tāʻu i hōroʻa atu nō ʻoe. Nō reira teie mahana tātou e fifi i roto i te oraraʻa tōtiare. Terā mau fifi tā tātou e ʻite ra i teie mahana, nō te mea ʻaita tātou te mau metua e rave nei i tā tātou tuhaʻa atoʻa i roto i te oraraʻa o te mau tamariʻi. Nō reira tā tātou mau tamariʻi ʻōvereha noa ai nā te ʻoire, rave noa ai te tahi mau ʻohipa riʻi tano ʻore. E ʻere te faʻaʻinoraʻa, haʻaferuriraʻa rā ia tātou. Mai te peu hinaʻaro tātou e tauturu i te mau mūtoʻi farāni ānei, te tahi mau faʻatereraʻa hau, tuhaʻa atoʻa tāʻu te metua i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa o tā tātou mau tamariʻi. Teie mahana, nehenehe atoʻa tātou e parau nā te ture atoʻa e haʻafifi roa i roto i te oraraʻa o te ʻatiraʻa metua tāne, te metua e te tamariʻi. ʻIa pāpaʻi nei tātou i te tamariʻi i teie mahana, ʻa e nehenehe tātou e faʻautuʻahia te ture, tē taʻa ra ia tātou te mau faʻanahoraʻa atoʻa. Nō reira Ietu e parau ai, nō reira te Atua e parau ai, tāʻu i here ra, ʻo tāʻu e pāpaʻi. Tē haʻapiʻi ra tātou i tā tātou mau tamariʻi. Terā, i roto i te oraraʻa o te tamariʻi, e tē vai ra tā tāua tuhaʻa. Terā rā, tē hinaʻaro nei au e parau i roto i te parau a te Atua, ʻaita te tamariʻi e nehenehe e pāpetitohia, mai te peu ʻaita tōna feruriraʻa i paʻari, māramarama atu ra, e aha rā te auraʻa o te parau o te pāpetito. Te taʻata paʻari anaʻe. Terā rā, e ravehia te haʻamaitaʻiraʻa i niʻa i te mau ʻaiū, haʻamāuruuru i te Atua nō teie taoʻa hōroʻa tāna i hōroʻa i roto ia tātou. E tē parau ra vau e te marraine, te parrain, tāua ia te mau metua, nā tāua e arataʻi i teie mau tamariʻi. Te tahi manaʻo tātara noa teie nō tātou, manaʻo faʻanahoraʻa noa teie nō tātou. Terā rā, nehenehe vau e parau ē te pāpetito, c'est un engagement d'une bonne conscience envers Dieu. Voilà. Teie nei, te pāpetito atoʻa rā, terā ia manifestation publique de notre foi en Jésus-Christ, terā ia te mea pāpetitohia tātou i mua i te ʻĒtārētia nei, fāriʻi mai te ʻĒtārētia ia tātou, e tē fāriʻi nei tātou i te Atua, e terā, nō te mea tei roto tātou i te ʻoaʻoaraʻa. Nō reira i roto i te Ruta i te pene 15 e parau ē, ʻoaʻoa rahi tō te raʻi i te taʻata hōʻē ia tātarahapa. ʻOaʻoa rahi tō te raʻi. ʻia haere mai tātou i roto i te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō tātou i teie hora, mau taeaʻe, mau tuahine, terā ia te tahi manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou, ʻia tauturu mai ia te Atua ia tātou, ʻaita tā tātou tumu parau i hope i teie mahana, te hepetoma i muri nei, tāmau ā tātou i te paraparau, nō terā rā, ʻua paraparau mai tātou i te taʻahiraʻa mātāmua, te parau i te pāpetitoraʻa i te pape, teie hepetoma i muri nei, paraparau ai tātou i te parau nō te pāpetito o te Vārua Maitaʻi. Nō reira, mau hoa here, ʻia tīaʻi tauturu mai ia te Atua ia tātou i roto i te toʻa o teie nei mahana, ʻia haʻamaitaʻi faʻahou mai ia te Atua ia tātou, e ʻia maitaʻi ia tātou i teie ʻāruʻi. Nō reira, te piʻiraʻa nō tātou i teie taime, te ārairaʻa ia tātou i mua i teie fifi e haʻatutu nei i niʻa i tō tātou mau fenua, e haʻapaʻo maitaʻi tātou, haʻapaʻo maitaʻi tō tātou mau metua paʻari, tātou atoʻa, e te mau tamariʻi atoʻa, e au tātou ʻia auraro i te mau faʻanahoraʻa, ʻia tīaʻi haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e tē hinaʻaro nei māua, Mauna e parau atu ia ʻoutou ē, ʻua here mātou ia ʻoutou, e ʻia tīaʻi mai ia te Atua ia tātou, pārahi anaʻe, Maranata.